Vamakwerhu, xo sungula ni rhandza ku pfuxela eka mfundhisi wa hina the right referent Masango, va karhi va nga ri kona emahlweni ka hina namuntlha. Ni tlhela ni pfuxela ni ka Jeffro Masango na vona lava va nga ri kona la ka hina. Ni tlhela ni pfuxela ni ndyangu hinkwawo wa ku angarhela wa ka Masango. Ni pfuxela eka Vakreste hinkwavo lava nga kona namuntlha ekerekeni ya Hosi. Ni tlhela ni pfuxela na ka vaendzi va hina loko va ri kona xikarhi xa hina. Ni nga khohlwi futhi ku pfuxela matsalani wa kereke xikan'we ni khosistari ya yena. Vamakwerhu, ndzi ri avuxeni. Ku rhula ka Xikwembu ku va na n'wina. Vamakwerhu, namuntlha hi ta fambisana hi nongonoko wa vunharhu lowu kumekaka eka page 23. A hi sunguleni ntirho wa Hosi, tintswalo ni ku rhula a swi ve na hina, swi huma eka Xikwembu Tatana, loyi a ri kona, loyi a nga kona, loyi a nga ta va kona, ni ka Yesu Kreste, mbhoni leyo tshembeka, mativula ya lava feke, ni hosi ya tihosi ta misava. Amen. Hi ta yimbelela risimu ra 140, hi yimbelela tinsimu hinkwato. Ndza swi rhandza ku yingisa wena, Hosi Yesu. Ndzi swi lava ku pfumela wena hi mbilu. Mukutsuri un'wana ku hava la nga tshika vutomi bya yena. Vunharhu eka page 23. Oho Hosi, Xikwembu xa hina, ha ku lava, hi ta hlalela matimba ya wena ni ku dzuneka ka wena, hikuva rirhandzu ra wena ra tshembeka ni tintswalo ta wena ti sasekile ku tlula vutomi. Timbilu ta hina ti ni torha ra wena, we Xikwembu lexi hanyaka. Amen. A hi yimbelele risimu ra 104 leri nga ta rhangeriwa hi mina Murisi Lonene. Murisi Lonene. Vamakwerhu, hi nga tshama hansi hi kuma nawu wa Xikwembu. Yingisani hi xichavo marito lawa Yesu Kreste a hi kombelaka ha wona. Mi nga anakanyi leswaku ndzi tile ku ta herisa nawu, hambi marito ya maprofita. A ndzi tanga ku ta herisa, ndzi tile ku ta hetisisa. Mi swi twile leswi vuriweke eka lava khale loko va te, U nga tshuki u dlaya, la dlayaka u ta fanele ku avanyisiwa. Kambe mina ndzi ri ka n'wina, la hlundzukelaka makwavo u ta fanela ku avanyisiwa. Mi swi twile leswi vuriwaka loko va te, U nga tshuki u oswa. Kambe mina ndzi ri ka n'wina, un'wana ni un'wana la langutaka wansati ku n'wi navela, u n'wi oswile embilwini ya yena. Mi swi twile leswi nga vuriwa loko va te, U ta rhandza wakwenu u venga nala wa wena. Kambe mina ndzi ri. Ka n'wina, rhandzani valala va n'wina, mi khongelela lava mi xanisaka, leswaku mi ta hundzuka vana va Tata wa n'wina la nge tilweni. Loko mi rhandza valala va loko mi rhandza lava mi rhandzaka ntsena, xana mi ta kuma hakelo yihi ke? Na vona valuvisi a va endlisi sweswo ke? Hikwalaho ke, na n'wina mi fanele ku hetiseka, hi laha Tata wa n'wina wa le tilweni na yena a hetisekeke. Murena ri hauhele. Vamakwerhu, a hi titsongahateni hinkwerhu eka Xikwembu, hi tivula vadyohi eka xona, hi ri karhi hi yingisa marito lawa ya ku tisola. Xikwembu xa matimba hinkwawo, wena Xikwembu xa tintswalo, hi sikile tindlela leti u lavaka leswaku hi famba ha tona. Hi yingisile ni ku endla leswi timbilu ta hina ti swi navelaka, kutani hi tlurile milawu ya wena yo hlawuleka. Leswi a hi fanerile ku swi endla, a hi swi endlanga. Kutani hi endlile leswi nga riki swona. Hi vanhu vo ka va nga lulamanga. Hambiswiritano, we Hosi, hi twele vusiwana, wa swi vona leswaku hi le ku vavisekeni lokukulu. Hi nsovo wa wena, amukela ku tisola ka hina. U pfuxa vaxaka exikarhi ka hina na wena, hi N'wana wa wena Yesu Kreste. U tshembisile wena Tatana wa tintswalo ku amukela vanhu hinkwavo lava tivulaka vadyohi. Hi amukele namuntlha, u hi pfuna ku hanya na wena emasikwini lama taka, hi va ni mahanyelo lama tengeke, lama ku tsakisaka. Amen. Vamakwerhu, hi ta yimbelela risimu ra 126, ndzimana yo sungula ni ndzimana ya vumbirhi ntsena. Ndini khombo ndinqamsela nditile kuta kombela undinyika kupfumela nimfana ya Xikwembu. Ndavumala ndzi ta ntsena ndzi tisa hi swivi swanga nyanga ya swona hi wena nyimfana ya Xikwembu. Vamakwerhu, a hi yimeni hi kuma marito ya tintswalo. Yingisani sweswi marito ya Hosi Xikwembu lama kombaka tintswalo ta xona. Ma nyikiwa hinkwavo lava titsongahataka eka xona, va ri karhi va tshemba Hosi Yesu Kreste. N'wana wa munhu u ni matimba ku rivalela vanhu swidyoho la misaveni. Hosi yi vula yi ku, Tiyisa mbilu n'wananga, u rivaleriwile swidyoho swa wena. Ku pfumela ka wena ku ku ponisile. A ndzi ku avanyisi, kambe u nga ha tlheli u dyoha. Hi ta vilela risimu ra 318 tivhese hinkwato. Yesu la ndzi rhandzaka. Kereke ya hosi yi nga tshama hansi. Vamakwerhu ka nkarhi lowu ka wona i nkarhi wa vuyimbeleri, a hi kumanga vuyimbeleri, so ni nga tivi maybe ku kona lava lavaka ku ta yimbelela, a hi nga ta va fanela a handle. Va youth minkarhi yo tala hi vona va yimbelelaka hi no ku yimbeleleni namuntlha. Okay, loko va ti anakanya, ta kombela tatana Gazita hi tekela khorosinyana yo hisa hi tshinatsinanyana. Avuxeni, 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 91 yimbila tivhesi hinkwato hi karhi hi kombela tatani Makhuva va ta emahlweni ku ta khongelela rito ra Xikwembu. A hi dzikeni. Yehovha Xikwembu Tatana, wena i nga hi kota ku hi pfuxa eka siku ra namuntlha, wena i nga kota ku hi fikisa laha kerekeni ya wena. Hi rhandza ku khensa Xikwembu xa matimba hinkwawo eka nkarhi wa sweswi laha ku nga ta ta loyi a nga ta kota ku hi nyika rito ra wena hi kombela leswaku ku va ku kha ku chumayela wena wena hosi u n'wi nyika xifuva lexi tengeke leswaku loko marito ya yena ma huma ku nga ri marito lama welaka emaribyeni kambe ma wela eka misava leyi noneke leswaku kunene ku ta huma swimilwa leswi nga ta puloma swi humesa mbewu swi kota ku vonaka eka matiko hinkwawo hi kota ku famba hi haxa rito ra wena Xikwembu xa matimba hinkwawo. Pfula tindleve ta hina, pfula miehleketo ya hina leswaku Xikwembu yi va kona eka marito ya wena lama hi nga ta kota ku ma twa ma kha ma huma eka muhlavuteri wa wena. Hi katekise leswaku hi nga kanakanisi miehleketo ya hina hi yisa le hi yisa le kambe hi landzelela rito ra wena hi ri gayela Xikwembu leswaku ri ta kota ku hi pfuna eku tirha mintirho ya wena leyo saseka ku nga ku aka kereke ya wena ku nga ku aka community ya hina ku nga ku aka mindyangu ya hina Xikwembu xa matimba hinkwawo Xikwembu ri kateka makateko himpela Xikwembu xa matimba hinkwawo a ri katekisiwi rito ra wena Xikwembu leri nga ta hlayiwa ri wela himpela Xikwembu ka matimba hinkwawo eka wun'wana na wun'wana ri famba ri hi aka sweswi ni laha ku nga heriki amen. Hosi Yesu Ta kombela hi yimbelela a risimu ra 39 hi siku yingisa lava nga ta hi hlela. Hi yimbela verse 1 ntsena, siku yingisa lava nga ta hi hlela rito. Hi yimbelela verse 2 loko va tlhelela endzhaku, hi yimbelela verse 3 loko mfundhisi wa siku a ta emahlweni. Rito lero tiya.